Boleh nggak sih minum es saat batuk pilek? Banyak yang bilang, lagi batuk pilek jangan minum es, nanti tambah parah. Nah sebenarnya gimana sih? Jawabannya, tergantung. Kalau kamu lagi batuk pilek, minum es bukan solusi. Kenapa? Karena minuman dingin bisa bikin tenggorokan makin gatal dan iritasi, bikin lendir makin kental, bikin proses penyembuhan lebih lama. Tapi, kalau batuk pileknya ringan dan kamu nggak sensitif dengan dingin, sesekali boleh aja. Asal jangan berlebihan. Tips lebih aman kalau lagi batuk pilek. Satu, coba madu plus lemon. Dua, minum jahe hangat. Tiga, istirahat. Cukup subscribe channel ini kalau kamu suka konten-konten edukasi